Thank you for the sun! Lamat. Tawa naman. Feel na kamo na ni kay init na gyud dili gid dimuwan. Ano naman no? Abo. So, we first met in the University of San Carlos. Na aming mutual friend which is iyahang BFF karon si Pearly, and then mauto amo ang bridge kay ganahan si Pearly nga makauyab na yang miga. We started chatting with each other through Snapchat. So, nagkauyab mi 2016 and the rest was history. So, 8 years na mi karon. So, Ramon is a campus crush. Campus crush! Tinuod, no? Daggan kig na. Ang kanang astorya kay tinuod daw na nga crush ng campus kay naka-confirm ana katuyang BFF si Pearly. Daghan ko no naibog na ako. But ako kay dili jud ako siya bet, ma'am. But gapahay. Pero tinuod gud nga naibog din na siya nako. Di lang siya moingon. Bray. Enjoy, be happy, and be beautiful. Ah! Trivia. Kasi first na nagbayad sa among first date, it's me. Naka-date yun may kausa dito sa Pizza Republic, and then pag human ato kay siya ni bayad sa among meal. Elijah Chell wished to be married in this church. Kini natuman. Alam mo ba, munti ka na sumuko ang puso ko sa And honestly, standing here with you by my side is making this day even better. Oh, Sana all. ko. Mukhang delikado na naman ako. O bakit ba kinikilig naman ako? Pero Thank you for your unwavering friendship, your constant love, and for sharing this incredible milestone with me. Di magmamadali, ikaw lang ang katabi hanggang sa ang buhok ay pumiti. Di na maghahanap ng kung anong sagot sa mga tanong dahil ikaw ang katiyakan ko. Ready na ka? Ready na ka? Kaslo na ko. Aw. Ready na ka na magbinyo na ko? Though I know na kanang you love me so much because I can see it in your eyes, and I love you so much as well. So I think it's very mutual, and I feel na kanang it's safe to say na forever na kita. Ah! So babe, makuha na gid ko nimo. Bitaw, usa na gyud ni sa to ang pinaka gihuwat, no, nga kaslo na gyud ta. And then I know before nga magsige kag ingon nako nga man up. Pero naka-realize ko nga murag imong pasabot ana is magtinarong nako, and mauning nga time nga nagtinarong nako nimo. Ngayon na dyan ka na, ikaw lang
na-attach naman jud ko nimo, babe. Na ana jud part of me. Nga mangita sa imong presence ug imong gugma. In love na jud ko sa imo deeply. And babe, this I'll commit even when times are rough. You are the only person who knows me inside and out. You've seen me at my absolute best and my most difficult worst. And you have loved both versions without a single moment of hesitation. You are truly heaven sent. I'll choose you every day and every night. To good morning, babe. And soon to be good morning, mommy and baby. Pohon. I love you, baby. Ikaw ay dilaw. I stand here today vowing to dedicate every single day for the rest of my life. I love you, and yes, it is more than safe to say forever. Ikaw ay dilaw.